Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus shalihat wa bifadlihi wa husni ma'unatihi tatimul barakat. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khairil bariyat wa ala alihi wa sahbihi dawin nufusi tahirat. Amma ba'd. Sedayanipun para kiai, para ulama ingkang kula taati lan kula takzimi, khususipun dumateng panjenenganipun Rama Kiai Haji Ma'ruf Khairuddin sekeluarga. Sedaya keluarga besar pondok pesantren ingkang kula banggaaken, adik-adik ingkang sampun dipun wisuda, sedaya para wali santri, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kepareng matur ongkos pisan kawula rumaos bingah lan kedah ngaturaken raos syukur biqaulil hamdulillah dhateng ngarsanipun Allah. Dene napa kula kalian Rama Yai Ma'ruf diutus kagem ngaos sekaligus ngerantos rawipun panjenenganipun Rama Kiai Haji Dr. Mu'tasim Billah ingkang sapunika sampun perjalanan berinformasi dari Lawang menuju majelis punika. Mila lumantar undanganipun Rama Yai Ma'ruf kawula saged silaturahim dhateng kanca-kanca sanan khususipun, sehingga mugi-mugi arepan kula pribadi dipun aku keluarga besar, dipun aku santri, dipun aku kalian pondok pesantren ngriki, sehingga mangke saged titip-titip awak kawula anggenipun punuju akhiratipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya kinabulan, Allahumma amin. Para hadirin ingkang kula hormati, kaping kalih krana sifatipun kawula dipun utus paring mauidhah ugi ngrantos rawuhipun Rama Yai. Mila kawula nggih kathah cerita-cerita kemawon kalih ngrantos wekdal. Mugi-mugi panjenengan sedaya boten rumaos bosen dumateng menapa ingkang badhe kula critakaken. Allahumma sholli ala Muhammad. Para hadirin ingkang kula hormati, pertama kula badhe cerita maulidan ingkang nate dipun teliti kalian panjenenganipun Rama Kiai Haji Muhammad Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim niku nyerat buku. Judulipun inggih punika At-Ta'liqatul Wadihat Alat Tambihatil Wajibat Liman Yasna'ul Maulid Bil Munkarat. Niku panjenenganipun Rama Kiai Haji Hasyim Asy'ari nate ngamati pengetan-pengetan Maulid Nabi ingkang menurut piyambakipun niki taksih perlu dipun lurusaken, perlu diberi catatan-catatan penting lan perlu dipun kemas sehingga sekaligus dipun rekom peringatan Maulid ingkang cocok menurut ilmu dan kealiman beliau. Ngaten ceritane. Wong panjen cerita nggih, alon-alon mawon wong cerita. Mbah Hasyim punika miturut catatan sejarah berangkat mondok datang Mekah niku
tahun 1308. Lajeng kundur saking Mekah niku tahun 1314. Lajeng wangsul saking Mekah punika ingkang dipikir pertama kalian panjenenganipun inggih punika supadoso warga masyarakat Indonesia supadoso lepas saking londo niku diharuskan oleh Mbah Hasyim boten bodho. Sehingga ngantos medal kalimat saking panjenenganipun kula apalaken kalimat beliau niku. Kalimat ingatan la khaira fi ummatin idza kana abna'uha juhala wala tasluhu ummatun illa bil ilm. Cara Jawa kirang langkung boten wonten saenipun la khaira ora ana kebagusan iku maujud fi ummatin ing dalem umat idza kana tatkalane ana sapa abnauha pira-pira anak turun ya si umat iku juhala bodho. Dadi umat niku mboten diarani sae menawi umat niku bodho. Wala tasluhu ummatun illa bil ilm lan umat punika mboten bakal sae menawi mboten ditopang kalian ilmu. Niku prinsipnya Mbah Hasyim Asy'ari nalikane wangsul saking Mekah. Maka apa yang dibangun pertama inggih punika pondok pesantren. Jadi pondok pesantren dan madaris. Mantun ngeten para rawuh sak sampunipun pinter pondok pesantren niki sampun dipun bangun. Lajeng panjenenganipun para rawuh mengadakan haflatul imtihan geden-geden. Niku ditulis dalam sejarah di tahun 1317. Niku mengadakan haflah, cara bahasane adik-adik cah nom-nom niku sufors. Sufors niku menampakkan diri, pondok niku diumumne supados londo sumerep bilih wonten Jombang, wonten Tanah Jawa, wonten pondok pesantren sing siap minterni umat. Niku tahun 1317. Nah, sak sampunipun sampun ketinggal subah sufors. Mila ngapunten Rama Yai Ma'ruf kula nggih kadang-kadang nggih kepingin sedaya pondok-pondok yang letaknya di dalam seperti ini nanti di Jalibar itu ada pelakat besar Pondok Pesantren Hidayatul Mubtadiin. Berapa kilo? Supados napa wong liwat ngerti. Wong liwat niki ngerti. Kita tunjukkan bahwa kita juga bermusabaqah. Niki Mbah Hasyim rumiyin ngaten. Lajeng setelah ada pondok, ada santri dan pinter, baru Mbah Hasyim niki para rawuh membentuk mindset para santri, tsumma alqa kalimatan sujja'ah. Lalu ditibakne dateng para santri ini kalimat-kalimat hamiyah sujja'ah. Kalimat-kalimat kendel didoktrinasi biar mentalnya itu kuat. Mantun ngaten baru para rawuh niku bentuk organisasi besar namanya NU. Nalikane NU ini sampun terbentuk baru bentuk harokah. Harokah niku napa gerakan-gerakan. Sing kula waos wonten bukunipun ingkang separuh karena buku Mbah Hasyim itu ada satu jilid tebal ingkang separuh niki maulutan, ingkang separuh niki para rawuh niki komentarnya ulama-ulama asing bahwa Asy-Syaikh Muhammad Hasyim Asy'ari Wadi'ul Labnatil Istiqlal al-Indonesia niku judulnya. Mbah Hasyim peletak kemerdekaan pertama di Indonesia. Sampun bentuk niku harokah, maka harokahnya dibagi tiga. Apa harokah dibagi tiga ini? Yang pertama adalah kumpulan anak muda, khusus para pemuda. Jadi sakwise pinter, alumni pondok, fanatik, militan, baru bentuk organisasi, baru berikutnya membentuk gerakan. Gerakan yang khusus pemuda niku diabadikan, dimonumentalkan menjadi gerakan yang bernama Hizbullah niku khusus lisyabab, khusus para pemuda.
Di Malang niki pikantuk barokah. Kelompok Asyabab diabadikan sampai sekarang itu ada di Singosari, ada Masjid Hizbullah. Nah, khusus lirrijal wan niswah walis suyuh niku bentuk malih napa inggih punika sing disebut dengan as-sabilillah. Harokah sabilillah. Sabilillah niki gerakan para orang tua-tua, laki-laki dan wanita. Wonten ingkang latarhab al-maut, kelompok gerakan berani mati tidak akan lari dari kematian, yaitu gerakan yang dimaksud dengan al-mujahidin, mujahidin. Dari mujahidin inilah punya kekuatan, maka beliau niku mencetuskan resolusi jihad 22, berbuah 28 Sumpah Pemuda, dan berhasil 10 November Hari Pahlawan. Setelah ngatasi para rawuh kemerdekaan niku sampun sae, maka terus berkembang dari tahun 1317, 13 sekian ngantos piyambakipun punika ngamati maulid di tahun 1355. Ngapunten adik-adik santri kenging damel tambah wawasan, cerita-cerita. Syukur lek kula mangke yai rawuh kula mandhap jenengan apal sedaya cerita kula. Alhamdulillah. Tahun 1355, 11 tahun sebelum wafat. Karena Mbah Hasim itu wafat menurut catatan sejarah tahun 1306. 1366 Mbah Hasim wafat. 11 tahun sebelum itu beliau ngamati peringatan maulid sing menurut beliau terjadi di ma'had dan madaris, di ma'ahid dan madaris, di lembaga pendidikan ada maulid yang urutannya itu sampai 12. Nah, niki diamati. Kalau mboten wantun membahasakan penelitian karena beliau dawuh roa itu ningali sapa ingsun, jadi diamati. Maulid yang ada ini menurut beliau kirang sae. Kenapa kok kirang sae? Banyak urutan-urutan yang dikomentari. Karena maulidan zaman rumiyin menurut buku sing kula waos, ngapunten Yai isone maca buku tak critakno bocah-bocah. Nah niki ngoten. Maulid rumiyin niku menurut catetane Mbah Hasim siji ijtima unas. Inggih punika ngelumpukno jamaah. Ngelumpukno jamaah. Niki menurut Mbah Hasim taksih leres nih. Kemudian yang kedua, wa qara'a ma tayassara minal Qur'an, terus maca Qur'an singkat, niku tasik menurut beliau leres. Lajeng urutan ketiga niku setelah baca Qur'an baru membaca lahirnya Rasulullah sedikit. Fi mabda'i Rasulillah hanya sedikit. Paling dikenalnya Rasulullah lahir dinten Senin tahun Gajah tanggal 12 Rabiul Awal, selesai. Baru saat itu di tahun 1355 niku menurut beliau maulid niku langsung mendatangkan alat musik. Langsung alat musik didatangkan. Mantun alat musik niki didatangkan baru mengerjakan sesuatu yang menurut beliau itu berbau mungkarot. Napa mungkarotipun para rawuh mengadakan acara tadafu wa tadarrub. Maka di maulid itu mengadakan pesta tadafu wa tadarrub, gepuk-gepukan, jotos-jotosan, al-musamma bi pencaan wal boksen. Ini kitab ini yaitu pencaan kalian tinju. Jadi maulidan zaman itu sudah ada al-musamma bi pencaan wa boksen. Kalimatnya nggih ngaten. Pencaan tinju-tinjuan. Mantun ngaten setelah tinju mengadakan as-satraik. Satraik niki menurut kamus satraik niki drama. Ludrukan, drama, lakon-lakon yang diamati oleh beliau. Mantun ngaten baru Javin, tadafun, Javin, joget-jogetan, yang itu hukumnya dihukumi hanya makruh oleh beliau,
tapi karena sudah bersamaan dengan acara di sebelumnya, maka disebut dengan takhlid bainan nisa iwar rijal, joget ini lanang wedok, otomatis javi ning lanang wedok. Niku tahun niku. Jare arek-arek jane asik lek diterusno iku. Wonten ngeten ada lagi acara berikutnya. Napa acara berikutnya niki mainan perlombaan judi. Jadi wama asbaha bil qimar. Jadi dengan beberapa permainan-permainan. Nah, niki akhirnya dikomentari oleh beliau, ini tidak bisa diteruskan. Harus dikomentari, saya khawatir kata beliau, ini akhafu, saya takut kalau kebiasaan maulid ini nanti menyebar ke seluruh daerah-daerah dan menganggap ini adalah tuntunan syar'i. Nah, saking kenyataan niku, lajeng kalau wau di awal matur, Mbah Hasim terus nyerat kitab. Sing kitab niku diparingi judul At-Ta'liqatul Wadihat ala Tambihatil Wajibat liman yasna'ul maulid bil mungkarat. Catatan-catatan jelas terhadap peringatan-peringatan wajib yang penting bagi seseorang yang melaksanakan peringatan maulid bil mungkarat dengan cara yang mungkar, yang tidak benar. Nah, lajeng setelah mengoreksi memberi solusi. Solusinya apa? Solusi kata beliau, maulid ingkang leres dan sekarang sudah diikuti oleh kita, niki namung nggih takkid mawon, insyaallah sampun leres daya kita sampun dituntun, tapi secara keilmuan perlu difahami, maka beliau merekomendasi maulid itu yang bagus urutannya hanya 5. Namung gangsal. Nah, adapun teknis pelaksanaan dari 5 ini terserah nanti kearifan lokal masing-masing dikemas model nopo mawon monggo, tapi urutanipun menurut buku Mbah Hasim niku urutane maulid sing sae niku urutane gangsal. Iki monggo kepada adik-adik nanti kalau sudah pulang, sudah menjadi tokoh masyarakat, sampun dados bunyai, sampun dados yai, sudah punya santri, insyaallah mugi-mugi Allahumma amin. Nanti tolong barangkali terngiang sedikit nasihat ini, praktekkan di pondok panjenengan, praktekkan di daerah panjenengan, maulid dengan urutan rekomendasi Mbah Hasim yang urutannya wonten gangsal wau niku. Napa gangsal niki para rawuh? Nomor setunggal, maulid itu kata Mbah Hasim lek nganakne maulid ampun ngantos kesupen ijtima unnas, ngelumpuke menungso, kumpulkan orang-orang, apa di langgar, apa di masjid, apa di pondok, apa di kampung, bahkan di perapatan, di mana tempatnya niku teknis, tapi yang penting adalah mengumpulkan warga masyarakat. Ini sampun. Lajeng ingkang berkali kedah dipun waos wa qira'atu ma tayassara minal Qur'an. Ya, karena di sini Pondok Hidayatul Mubtadiin memang pondok Quran, jenengan mangke kalau pulang jadi tokoh di masyarakat jangan lupa ya dibacakan Al-Qur'an. Tuko niku iftitah bi suratil Fatihah atau iftitah bi qiraatil Qur'an bitaghanni niki merupakan hasanah kita sedaya. Monggo. Nah, niki yang kedua. Terus yang ketiga kata Mbah Hasim, jangan lupa, lah niki penting. Jangan lupa warga Indonesia ini memperingati maulid dengan membaca maulid-maulid yang sudah dianggit, yang sudah dikarang oleh para ulama-ulama panutan salafun sholihun kita yang sudah masyhur di daerah kita. Disarankan satu, kalau bisa jangan meninggalkan maulid yang ditulis oleh Asy-Syaikh Syarafuddin Abi Abdillah bin Zaid Al-Busiri yang dikenal dengan sholawat Al-Burdah.
Niku karya tertua, yaitu karya abad ke-6, yaitu di tahun 630-an, Asy-Syaikh Al-Imam Al-Busiri niki. Nggih diwaca ning kampung-kampung Burdah. Winginan ini alhamdulillah melintasi pandemi nika Burdah di mana-mana dipun waos. Adapun teknik monggo diwaca ning musala, diwaos ning masjid, wonten sing diwaos turut dalan, wonten sing diwaos ning pinggir-pinggir kali, kados dene zamane Mbah Rumiyin zaman 65 Burdah niku diwaos. Niki termasuk baca maulid yang direkom beliau. Atau dilengkapi juga, disarankan baca juga maulid yang diserat kalian Asy-Syaikh Al-Imam Al-Hariri, yaitu tahun 900. Iki adik-adik nom-noman ini perlu ngapal ngaten niki supadoso nanti kokoh. Di tahun 900 Asy-Syaikh Al-Hariri niki nyerat maulid yang diberi judul Syaraful Anam. Syaraful Anam. Pangapunten Yai, ning Madura niku maulid sembarang lek mboten wonten Syaraful Anami rumangsa gak lengkap. Sing unine fi hubbi sayyidina Muhammad nurul li badril huda mutammam niku karya tahun 900, abad ke-9. Nah, kalau yang nyanyi biasanya adik-adik sama bernyanyi biasanya pakai dagoni. Assalamu alaik Zainal Anbiya, Assalamu alaik Atqal Atqiya. Niku namanya Syaraful Anam. Diwaos niku. Burdah iya. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu. Kamu kadang-kadang kalau niki mikir Bu, ya Allah, bijaksananya ulama-ulama sepuh, ora diceritakno sejarah, gak diceritakno riwayate, tapi rakyat apal kabeh ini kan istimewa. Nggih. Jadi mboten diceritani karangane sinten, mboten cerita mbah-mbah yai sepuh rumiyin. Tapi prakteke wong kampung nggih apal sedaya. Paling mboten Burdah niku senaosa mboten apal sekian 100 bait niku paling mboten nggih apal Maulaya sholli wa sallim daiman abada. Lak ngertos sedaya nggih. Ngerti lek niku Burdah, tapi takoki pengarange sapa? Jawab mawon gak penting ngoten. Lek yang penting apa? Subhanallah. Niki saestu. Atau kata Mbah Hasim niki bukune Mbah Hasim. Menawi saged panjenengan ampun ngantos kesupen maos maulid yang dikarang oleh Asy-Syaikh Abdurrahman bin Ali Az-Zabidi Asy-Syaibani Al-Yamani, yang terkenal al-masyhur bi Ibnu Daiba, yang terkenal dengan julukan Ibnu Daiba. Bahkan Said Muhammad bin Ali Al-Maliki niki nyerat nggih mentaklik buku tibaan niku. Nah, mentaklik Taisirul Wusul niku disebut ada kalimat ngaten. Wad-daiba'u lughatu Sudan. Ngaten. Wa ma'nahu al-abyad. Ad-daiba itu bahasa Sudan yang maknanya putih bersih. Itu lakop untuk leluhurnya Syekh Abdurrahman karena wiroi lan boten pati purun ngelampai maksiat, maka Abdurrahman disebut Ibnu Daiba. Nah, disebut Ibnu Daiba maka wa yusamma mauliduhu bi maulid Daibai, maka disebut maulidnya maulid ad-Daibai, tekan sanan panjen disebut dibaan. Niki tibaan, masyhur niku. Sampai kula pelajari kenapa Syaraful Anam itu tidak masyhur namanya, kok Daiba yang masyhur namanya. Ada analis mengatakan karena Syekh Al-Hariri niku nulis kitab itu 25 bait, yang diflorkan itu hanya 1 bait. Maka Syaraful Anam ini diinglutkan ke buku Daiba
karena yang dikenal adalah yang tibaan ini dan masanya dekat. Kalau Syaraful Anam tahun 900, kalau Syekh Abdurrahman Ad-Daiba ini wafat tahun 944 di abad ke-9. Jadi wafatnya pengarang tiba niku tahun 900 kawan doso sekawan. Nah, ini kan penting kagem adik-adik santri ini mbok pilih. Nggih mboten santri tok muslimat fatayat niki penting. Jadi iso cerita. Ngoten. Pun kalau misalnya masih ada waktu, baca juga. Nah, yaitu maulid yang dikarang oleh Syekh Abi Ja'far bin Hasan Al-Barzanji. Niku wong Jawa ngarani berjanjen. Tapi wonten panjen mboten pati usum. Ngriki nggih gak pati usum berjanjen itu. Mene daerah Maratua kula wonten Kediri niku sing usum berjanjen. Bahkan niki wau kula wangsul asar saking Kediri ini langsung ngriki niku ning daerah Maratua niku sik berjanjen. Berjanjen. Ten Malang ora pati usum berjanjen. Sing usum napa? Tibaan. Nah niki. Nah, Syekh Al-Barzanji, Abi Ja'far bin Hasan Al-Barzanji niki wafatipun tahun 1177. 1177. Niku berjanjenan. Nah, atau kata beliau kalau memang ada waktu baca juga maulid-maulid baru seperti yang ditulis oleh Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi Al-Hadrami yang disebut dengan Simtud Duror. Beliau itu wafat tahun 1333. Di Simtud Duror niku abad ke-13, tibaan abad ke-9, berjanji niku abad ke-11, Syaraful Anam abad ke-9, Burdah niku abad ke-6 atau ke-5. Nah niki monggo diwaos. Saran kula dateng kanca-kanca sanan baca semua saja, tapi didelok dhisik segone enak apa gak. Niki. Segone lengkap napa mboten, jajane kathah napa mboten, baca semua sae. Niki para rawuh. Nggih lek garingan ya situ ae rek dibantok cukup. Niki. Allah, monggo ya marzuki. Yo nitih. Nggih. Nah, niku nggih dados kanca-kanca monggo niku diwaos. Diwaos. Mana yang dibaca monggo kersa. Nggih. Panjenengan lengkapi. Nah, ingkang miturut kula niki pendapat kula, saking pendapat Mbah Hasim, niki pendapat kula, jangan sampai adik-adik santri nanti niki fanatik pada satu maulid tetapi akhirnya merendahkan maulid yang lain. Ini naudzubillah. Hati-hati, kadang-kadang konco-konco adik-adik lek mboten dielmoni tenan niki kadang-kadang kadung seneng maca Simtud Duror tibaan ora gelem. Niki ampun ngantos kadung Simtud Duroran nang berjanji mboten kersa, kadung Simtud Duroran niki teng tibak mboten purun, kadung tibaan sentimen nang Simtud Duror niki ndak boleh. Itu semua karya ulama-ulama salafun sholihun kita. Semua adalah hasanah kita memuji-muji Rasulullah dengan bahasa yang beda tapi dengan maksud yang sama. Niki monggo para ustadz-ustadz dikampanyekan. Jadi nanti semua maulid itu bisa kita baca. Ya sebenarnya kalau diteliti nggih pancen ngaten. Tiba Sayyid Abdurrahman dengan Habib Ali hanya beda kalimat. Kalau tiba asyraqal badru alaina pakai al-badru. Kalau Simtud Duror asyraqal kaunu ibtihaja biwujudil Mustafa Ahmad. Nah, kalau tiba pakai al-badru bulan purnama, telah muncul bulan purnama maksudnya ya Nabi Muhammad. Asyraqal kaunu ibtihaja telah muncul cakrawala maksudnya juga Nabi Muhammad. Kalau Habib Ali cenderung memilih adalah cakrawala, tapi kalau panjenenganipun tiba memilih yaitu bulan purnama.
makan sami. Kadang-kadang arek-arek nggih tak elingno. Jadi jangan sampai fanatisme pada sholawat tertentu. Monggo ya Mimin. Oh niki para rawuh, monggo niku dipun ugemi saestu-estu. Nah, niki urutan yang ketiga, kata Mbah Hasyim Asy'ari dalam buku Ta'liqatnya, satu ngumpulkan massa, yang kedua adalah membaca Al-Qur'an yang singkat, yang ketiga membaca maulid dengan pilihan maulid sedoyo. Kalau dibaca semua insya Allah nggih sewengi gak mari. Kalau ngamati Habib Syekh kalau baca maulid semua dibaca. Dipotong kecil. Mila kalau nyaranaken adik-adik besok kalau sudah ke masyarakat baca semua boleh, tapi delok dhisik segone akeh apa ora. Yang keempat niki tiang maulid niki miturut buku At-Ta'liqat Al-Wadihat ala Tambih Al-Wajibat liman yasa'ul maulid bil munkarat Mbah Hasyim niku niki harus id'amut ta'am, harus wonten upaya memberi makanan. Jadi maulid niku kedah wonten jajane, kedah wonten segone. Melo maulid lek garingan cara kula prei mawon. Gak cocok. Maulid itu harus ada makanannya, harus ada jajane. Setuju nggih? Oh, setuju. Maulid kan apa-apa nih prei mawon. Makan ngapunten, kula sering buka rahasia ya, rahasia pribadi kula tapi. Nggih. Kula rumiyin taksih wonten Kidul Pasar, sik wonten ning Yai Imam Asfali. Kula dibaan teng Masjid Nur. Nggih. Kula niku nakalan rumiyin. Dadi ketua pondok rada suwe tapi nakalan. Ojo ditiru rek ya. Nggih. Ini kelemahan tapi pengalaman. Kula rumiyin dibaan niku menawi daharan enak, lagu kula niku enak. Nggih. Kula seeling sampai sakniki. Lagu kula rumiyin lek panganane enak niku lagu kula ngoten. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis arek santri semoro iki mesti enak panganane lho ngoten. Kode niku. Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Niku menawi ya apa Dek panganane enak. Lek gak enak asli di tahun itu, tahun sekitar 85, 84, kalau sik mahasiswa waktu niku. Lek wis gak ono panganan lagu kula sik eling, lagu kula ngaten. Ya Rasulullah salam, Allah salamun alik. Ya Rafi asani wat daraji, atfatayaji rotal alami. Ya uhailal wal karami. Niku biyen lek, biyen ono lagu nyilu srok nyilu. Niku waktu niku. Niku kode berarti panganan gak enak. Waktu niku. Jadi harus ada makanan kata Mbah Hasyim. Masya Allah, kula moco niku. Peringatan Maulid ini kalau dari segi peringatan kan mulai Rasulullah. Rasulullah sudah bermaulid dengan berpuasa, menurut keterangan Sahih Muslim dari Abi Qatadah. Sudah maklum lah, jangan pun sering maos nih. Nah, kalau dari segi sedekah mulai sahabat pun wonten. Miro Asy-Syaikh Syihabuddin Ibnu Hajar Al-Haytami, niki yang menulis yang hidupnya di abad ke-8, menulis kitab namanya An-Ni'matul Kubra 'alal Alam fi Maulidi Sayyidi Waladi Adam. Niku zaman sahabat niku sampun wonten mulutan tapi sedekahan. Sehingga Sina Abu Bakar ngantos dawuh ban anfaqad dirhaman ala qiraati Maulidin Nabi kana rafiqi fil jannah niku. Sayyidina Umar dawuh man ahya Maulidan Nabi faqad ahyal Islam. Sayyidina Ali dawuh man azzama Maulidan Nabi lan sak piturute. Niku kalimat-kalimat para sahabat Khulafaur Rasyidin yang dirangkum oleh Asy-Syaikh Syihabuddin Ibnu Hajar Al-Haytami.
Niku ada. Tapi yang dibesarkan, yang mengundang orang banyak, itu di abad kelima di Mosul. Kalau bahasanya Basim Asy'ari niki bil Musil. Musil minal irbil ay sahibil irbil. Kalau dalam bahasa sejarah kalau tingali Mosul dimaknani Mosul. Nah, Irbil dimaknani Karbala. Yaitu di Irbil di Karbala di Irak. Nah, yang di Irak niki karena ada misi Maulid perjuangan. Karena kalah perang dengan Kaisar Roma, namanya Kaisar Urbanus. Dan penyerangan Perdana Menteri Inggris namanya Richard. Dan ini sudah perang 6 kali mungsuh orang Islam di Irak, Islam kalah terus. Sehingga dirapatkan oleh seorang raja namanya Raja Moldofar, dibantu oleh Sultan Salahuddin Al-Ayyubi yang waktu itu bertugas di Mesir. Dan yang mengumumkan niku sampai mengumumkan di jamaah haji di Mekah, bahkan ada maulid niku Syekh Sultan Salahuddin Al-Ayyubi yang mengumumkan maulid di Mekah. Maka yang hadir di Arbala, di Irbil, di Mosul ini para ulama, para sufia. Nah, konteks kula pidato dengan daharan, pangapunten niki Yai Ma'ruf, kula maos niku terheran-heran. Lah kok Raja Moldofar Maulid pertama niku menyiapkan, menyediakan para daharan niku rupine napa ditulis niku, yaitu sebanyak 5,000 ra'si ghanamin maswiyin. Menyediakan kepala kambing itu 5.000 kepala kambing. Kula mikir, mosok ndas tok ya sak wedhus itu. Jadi nyiapne ndas wedhus mateng siap saji maswiyin niku yang siap makan 5.000. Ya Allah. Jadi makanan ini penting sekali, menentukan lagu menentukan lagu. Terus sing kula herani malih niki wa asyarata alafin apane dujajatan pitik jagone. Beleh pitik jago niku 10.000. Ya Allah. Maulid pertama yang besar itu niku nyiapne pitik dibeleh niku 12.000 pitik. Jago, dujajan iki lak jago. Jago. Ya Allah, pangapunten. Ngantos kula wolak-walik buku kula niku suwe kula motal tak wolak-walik. Kula pados redaksi, pados meneh ana dalile. Mbok menawi zaman biyen niku ana wong mulutan ndok goren separo gak nemu. Gak ono. Umpame ana lak kenek gawe literatur dadi awake dhewe maulutan ndok goren separo ana kitabe ngene ta ono. Sing ana niku ndas wedhus 5.000 lajeng mantun ngeten jago 10.000, minuman dan makanan yang mateng 100.000 dan 30.000 sampai semanten. Ya Allah, mila niki penting sangat para rawuh. Niki bahwa it'amu ta'amin niki sesuatu yang sangat penting, ngeten sangat penting. Mila monggo lek maulutan niku sing temenan pangan daharan-daharan sing sae ngeten lho Bu nggih. Aja sampai guyonan kula nek panjen niku aja sampai endok goren separo. Nek endok goren separo niku ora sing mangan tok sing gelo, pitik sing ngendok gelo bisa. Jare pitik aku ora tau ngendok separo ngene. Tekan sanan kok iso dadi separo iku nanti separo. Masya Allah, niku estu, niku estu penting, niki it'amut ta'am. Terus kula padosi rahasiane. Kenapa makanan ini kok direkomendasi oleh Mbah Hasim? Kok maulid kok kudu ana daharane? Seberapa jauh manfaat daharan? Masya Allah, kula mangke keterangan. Jadi semua sing kula aturaken barangkali nanti ada koreksi, mohon para yai untuk nyampaikan ke saya. Sebelum saya sebar-sebarkan ke mana kula pidato, apabila benar mohon doa restu niki mudah-mudahan manfaat ngoten niki. Kula mangke keterangan rahasiane daharan, kenapa maulid kok harus ada jajan, kok harus ada nasi. Niki sing komentar saya niku Asy-Syaikh Fakhruddin Ar-Razi.
Yaitu ulama yang wafat tahun 606. 606 Hijriah, Syekh Fahruddin Ar-Razi. Niki dawuh ngaten, "Ma min sahsin qara'a maulidan nabi ala milhin au burrin au syai'in akhar minal ma'kulat fa innahu yattaribu wa la yastakirru hatta yaghfirallah li akilihi." Niku dawuh. Mamin sasin ora nono bayane songko awa-awaan. Bayane ini cara bahasa dari pondok min lil bayan. Soale lari sakniki ini ngapunten bayani ora ngerti. Nggih. Sing ngerti niku nyatane. Nggih. Nggih. Ora nono nyatane songko awa-awaan seorang hamba. Ngeten. Ahlan wa sahlan. Alhamdulillah. Nggih pun mangke critane rada kula pedhot nggih Yai pun. Nggih. Nggih, Ustaz, mohon dikonfirmasi kalau sudah cukup istirahat nanti hubungi saya. Ngeten nggih. Ngeten. Kula tak nutupno cerita kali ngantos Yai kalau cukup istirahat mohon untuk dihubungi, kula tak langsung mandap. Ngeten nggih nggih. Sampai pundi cerita niki mau. Panganan mau. Ngeten. Dadi sinten kemawon sing maos maulid diwaca teng uyah. Milhin niku uyah. Mila pondok-pondok besar itu banyak yang meraktekkan di maulid ini disediakan garam. Lajeng mantun maos maulid niku disebul teng uyah. Terus uyah niku didum-dum nang jamaah, ana sing dilebokno sumur, dicampur uyah wonten ing masak sak piturute. Karena nderekaken dawuhipun Syekh Fahruddin Ar-Razi niki, sapa sing maca maulid nang uyah. Jenengan winan ndek ngriya napa nggih wonten uyah? Nggih. Kula mraktekaken wonten ning griya niku kanca-kanca tak sedani uyah nggih nderek niki. Kitab kula gadah, kula nggih hafal takbire Yai sepuh nglampahi, kula tabarukan. Kalau ndak uyah ndak apa-apa karena ada burin atau beras atau sego. Au syai'in akhara utawa swiji-wiji akhara kang meneh minal makulati nyatane sangka perkara sing kenek didahar. Niki prakteke nggih jajan, nggih sego, nggih gedang, nggih sembarang pokok sing mantun sing kenging didahar dibekta teng mauludan. Mari diwacakno maulid daharan niki napa yang terjadi para rawuh? Nah, niki metu barokah illa dhaharat fihil barokah, muncul terhadap daharan yang dibacakan maulid metu barokah. Kalau ngateni salut malih nang mbah-mbah kita. Mbah-mbah kita ora tahu pidato ngaten niki, tapi praktekipun bener. Jadi tekone niku nggawa sego asahan, muliye ganti jenenge berkat. Wong kuno mosok tahu pidato kados kula mboten. Wis pokoke nggawa apa? Nggawa asahan, benjang bawa asahan nggih, jajan tuku sego nggih, bekto sedaya. Mari didungani mulih. Oh ora ana sing muni sego. Apa iku yu? Berkat. Kapan berubah nasi jadi berkat? Jajan dadi berkat. Nggih, batesane mari diwacakno maulid lan donga niku langsung dadi berkat. Lho niki. Sing penting faman akala minhu, sapa sing mangan berkat. Lho rek sing sregep mangan berkat. Nggih. Terus pundi lek wonten tiyang dahar berkat niku. Wa innahu yataribu, daharan niki poyang payingan ning jero weteng. Wala yastakiru ga iso anteng. Obah-obah panganan niku ning jero weteng ngantos kapan? Hatta yaghfirallahu li akilihi, ngantos Gusti Allah nyepura dosane wong sing mangan berkat. Gak usah ngil-ngil maca istighfar akeh-akeh mangan berkat entek dosane. Milih pundi? Istighfar napa mangan berkat? Loh mangan berkat.
Ya istighfare ojo dilang, ojo dilang. Tapi berkat itu penting. Milo yai kula rumiyin, nduk, bocah-bocah, anak-anak, ini marah sekali kalau ono santri nyanyi-nyanyi nang berkat niku diuring-uring. Ojo gemanteng, ojo kemayu, ayo ndang-ndang ono berkat melayu. Nah, enak gak enak dipangan karena barokah berkat luar biasa. Pangapunten, niki ada testimoni niki. Jenengan bisa suka, bisa ndak suka, bisa setuju, bisa ndak setuju. Tapi testimoni kula namung nukil mawon. Ketua Umum PBNU, penyanipun Profesor Dr. Said Akil Syirat. Niku nate tahadus binikmatihi niki cerita. Lek cerita ngaten, walaupun kalimatnya mboten persis tapi mirip. Saya tahadus kata beliau. Saya ini mendapat gelar doktor di Universitas Ummul Qura Mekah. Nilai saya 4. Cum laude. Disertasi saya satu pun tidak ada yang dicoret oleh promotor saya di Ummul Qura. Karena apa? Saking bagusnya tulisan saya. Terus cerita. Kenapa saya diberi anugerah seperti itu, pinter dan juga nilainya sempurna? Jawabnya, karena saya oleh ibu saya, menurut pengakuan ibu, zaman kecilnya selalu diberi makanan berkat. Nah, ini tak tiru tenan, lek ono berkat jan tak gadekno tenan, tapi catatannya yo sing enak. Mila ngapunten kanca-kanca lek pas ngaos teng maulid ojo sampai nyisa jajan ning kursi. Ampun ngantos diberi jajan berkat niku ditinggal. Sak bentuke napa mawon lah jajan wong niku berkat bekto wangsul. Dibekto wangsul, diparing nang bocah-bocah. Ngeten, diparing nang bapake lari-lari, lek pas bapake lari-lari mboten gadah, napa mboten diundang maksud kula. Jenengan paringi, iki lho Pak berkat Pak. Lek bapake didelok, kok gosong ngene Bu. Ya mbuh berkat ngene kabeh. Nah, dipangan niku berkat bisa menyebabkan ampunan dosa Allah Subhanahu dari Allah Subhanahu wa taala. Paham nggih berkat nggih. Nah, niku dereng lek diwaca nang banyu. Mila wong maulid biasanya niki para rawuh kathah tuya-tuya disiapne wonten ing ngajenge pentas. Kadang-kadang yang ndak pati paham ngaten ngelokno. Lapo banyu dikonokno barang dilokno. Ternyata niku Masya Allah. Wa idza quri'a maulidun nabi ala ma'in faman syariba minhu dakhala alaihi alfu nurin wa rahmah wa kharaja minhu alfu ghillin wa illah. Ngaten. Wala yamutul qalbu hina tamutul qulub. Lan ora bakal mati atine wong niku, gak bakal sumpek, gak bakal atos ing dalem dinane atine menungso padha atos nalikane diombeni banyu sing mambu doa Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki monggo. Mila urutanipun para rawuh ngumpul nih menungso kata Basim. Yang kedua baca Quran, matayassara minal Quran. Kemudian penjenengan lanjutkan dengan baca maulid, terserah apa yang dibaca, jangan lupa ada makanan-makanan yang enak dan yang lezat niki. Lajeng ingkang gangsal ini pilihan kalau memungkinkan. Apa wadribud dufuf ala mura'atil adab. Tabuhlah terbang dengan tetap menjaga tata krama. Maka 5 niki monggo dikembangkan di mana-mana. Nah, akhirnya pun praktek ning desa-desa, wonten daerah-daerah niki kecerdasan dari kita mengelola apa yang telah direkom ini dikelola monggo mawon. Modelnya macam-macam. Nggih. Pangapunten kalau daerah tertentu, daerah timur niku wonten ingkang dikarak tola al badru. Kulo nate kecelik wekdal ngaji di daerah itu, daerah jauh tapi tetap di Jawa Timur tapi yang paling ujung. Niki ngaten. Dadi wonten kados kertas kados ondel-ondel ngaten niku dikarak, yang dipentas membaca. Qala al badru alaina sedaya jumeneng kula nggih nderek
guyubi. Saya sudah siap, alhamdulillah bisa salaman dengan habaib dan para masyayikh. Kalau kinten yai sepuh sing dikarak tola al badru. Cedek-cedek lah kok endok disunduk-sunduk. Endok disunduk-sunduk diwacakno tola al badru. Akhirnya kalau golek ini ngendi dasare ya sama terhadap apabila makanan dibacakan maulid itu akan keluar barokahnya. Daerah penjenengan wonten malih sing kadang-kadang ndek terop-terop niku diparingi benang. Wonten sewur nggih. Wonten panci, wonten jajan, malah kemarin lusa di daerah tidak jauh dari sini, niku malah lengkap, wonten pete, sing digantung niku lho pete, wonten terong, wonten jagung, diwacakno maulid, mari ndonga direbut para rawuh. Kula mati ya Allah, rata-rata ibu-ibu niku milih terong. Masya Allah, dipilih wonten ngeriku. Niki nopo dasarnya ditarik? Ya ndak apa-apa, ndak salah. Karena masih masuk di daharan yang dibacakan maulid Nabi. Niku prakteknya semua kembali ke sana. Nah, nalikane para rawuh niku sampun sedaya nggih 5 niki, maka ini insya Allah yang disetujui oleh beliau Mbah Hasyim Asy'ari, ini maulid yang tidak mungkarat, maulid yang benar, maulid yang harus kita pertahankan, walaupun kreativitasnya kita kembangkan dengan hal-hal yang menarik. Ngeten para rawuh. Nggih. Terus pundi dereng. Kalau derek matur jenengan matur mawon mungkin apa sampun siap siap. Eman-eman dal beliau dari Jogja. Sekedap nggih ngarantos laporan. Alhamdulillah beliau sampun cekap istirahat badhe pinanggi kita sedaya paring ilmu wawasan. Mugi-mugi kita pikantuk barokahipun sedaya. Dan kita dipun aku santri oleh beliau sehingga kita bisa nunut bersama-sama sowan ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Pangapunten ingkang agung, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kiai Ma'ruf, Kiai Marzuki, Kiai Ma'ruf Abu Ammar, Kiai Haji Imam Ma'ruf sedaya para kiai ingkang rawuh, ibu-ibu nyai, para wali murid sarta santri yang khatmil Quran, mugi-mugi sedaya pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Niki kula mboten dangu-dangu kondisi tasik mekaten, namung badhe nyuwun ridho panjenengan, monggo sareng-sareng ndongaaken nggih. Mugi-mugi sedaya putra-putri ingkang wonten pondok saged istiqomah wonten pondok. Terutama santri putri yang ke depan mempunyai tanggung jawab yang besar. Almarhum Mbah Mufid, gurunya Pak Kiai Ma'ruf, itu dulu oleh Mbah Kiai Munawir diamanahi memegang pondok pesantren putri di Krapyak sebelum pindah ke Pandanaran. Jadi beliau memang spesialis pondok putri. Alhamdulillah para santrinya, alumni-alumninya juga sudah memproduksi santri-santri ingkang saged hafidhuh. Mugi-mugi ilmu ini manfaat dunia akhirat. Adik-adik semuanya, santri putri, perlu saya sampaikan sebentar sebelum kita berdoa bahwa jangan merasa sebagai santri putri, sebagai perempuan di bawah laki-laki. Mempunyai dalam hal keilmuan mempunyai tanggung jawab yang sama. Bagaimana kita bisa menyebarkan ilmu, terutama ilmu Al-Quran,
agar kelak mendapatkan pengakuan Rasulullah SAW kita sebagai umatnya. Mugi-mugi ilmu pun manfaat nggih. Nah, ini perlu saya sampaikan kenapa bahwa Mbah Mufid itu dalam hal memberikan tanggung jawab santri putri mengenai nasrul ilmi sampai memberikan izin kepada santri putri, alumni putri untuk mengajar menyimak Al-Quran santri putra. Jadi kalau ada suatu daerah yang tidak ada kiai Al-Qurannya, sementara ada orang yang ingin mengaji menghafalkan Quran, lah di situ ada santri yang hafal Al-Quran, santri putri yang hafal Al-Quran, maka diberi izin oleh Mbah Mufid untuk menyimak santri putra. Dengan catatan itu tempatnya terbuka, pokoknya litafil fitan, harus jangan sampai menimbulkan fitnah. Nanti panjang, tapi intinya seperti itu. Yang perlu kita pahami substansinya adalah bahwa santri putri mempunyai tanggung jawab yang besar juga, tidak hanya bahkan mengajar santri putri tapi juga sampai mengajar santri putra. Ini sebagai bentuk tanggung jawab kita untuk melanjutkan perjuangan para kiai, para ulama. Mugi-mugi besok bisa menyebarluaskan ajaran Rasulullah SAW dengan mengajarkan Al-Quran kita. Beberapa santri alumni Pananaran itu oleh Mbah Mufid diberi izin, diantaranya ibunya Hajah Komariah menyimak santri di Purbalingga, santri putranya beberapa orang banyak yang sampai hafal Al-Quran. Kemudian Ibu Latifah di Majenang, ibunya Nur Sohifah, itu santri putri, alumni putri yang mengajar santri putra. Nomor satu itu, kita punya tanggung jawab yang besar. Jadi yang gadah tanggung jawab itu tidak hanya santri putra tapi juga santri putri. Monggo mangke wali murid, mangke yang anak terutama yang sudah khatam Al-Quran, kita siapkan agar agar putri kita bisa melanjutkan perjuangan para kiai, para ulama. Nomor dua, setelah kita memahami bahwa kita punya tanggung jawab yang besar, itu santri putri diminta juga untuk melakukan tidak hanya tunggu bola, tapi bagaimana kita melakukan kegiatan action, jemput bola, sehingga kita bisa, bagaimana ilmu kita bisa bermanfaat. Maksudnya jangan hanya nunggu di rumah. Almarhumah Bunyai Mufid wekdal pindah ke Pandanaran dulu itu masyarakatnya masih awam sekali. Kalau sore itu kerjanya keliling kampung, totok-totok pintu. Monggo yang mau ngaji, belajar tahlil, ngaji belajar at-tahiyat, ngaji al-fatihah itu dibimbing oleh Bunyai Mufid. Enggak malu-malu, enggak segan-segan keluar. Nah, mudah-mudahan besok setelah kita punya tanggung jawab ini kita implementasikan dalam kehidupan sehari-hari, kemudian kita praktekkan dengan cara kita action, tidak menunggu bola. Mugi-mugi nggih sedaya ilmunipun manfaat dunya akhirat. Dunganipun Mbah Mufid no 3, kalau ada santri khatmil Quran setunggal, mugi-mugi Al-Qur'annya lancar sedaya. Nomor kalih, mugi-mugi saged ngamalaken isi Al-Qur'an. Nomor 3, mugi-mugi minjang menawi wangsul datang dalamipun piyambak-piyambak, semuanya bisa mendirikan pondok pesantren. Gadah pondok pesantren, Bu, bukan untuk gagah-gagahan. Mboten tinggi wah aku ndek pondok boten. Mbah Mufid nate ngendika, nek duwe pondok ana santri, pondok pesantren napa niki? Barokatuh. Hidayatul Mubtadiin. Hidayatul Mubtadiin. Santri Hidayatul Mubtadiin
teng pondok ngapalaken Quran, kemudian pulang ke rumah mengajarkan Al-Quran. Besok langsung mengajarkan Al-Quran. Kalau sampai rumah, mboten ten panggenane, ya nanti kalau sore niku napa ruang tamu dibersih-bersihkan, kursi pinggirkan kagem ngaos. Mboten ten ingkang ngaos, ponakan-ponakan dikumpulkan. Gusti Allah mboten mirsani banyak sedikitnya santri, mboten mirsani gede cilik bangunan, yang dilihat adalah keikhlasan kita mengajar. Ngajar satu orang pun kalau itu ikhlas, insya Allah jadi bekal kita kelak menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus mangke dimulai dari yang kecil-kecil, mungkin besok bisa menjadi pondok pesantren. Lah gadah pondok pesantren mboten tinggi gagah-gagahan. Mboten wah aku duwe pondok mboten. Ngendikane sanjange Mbah Mufid rumiyin niku, nek duwe pondok mari mondok ndek Hidayatul Mubtadiin wangsul lajeng damel pondok teng griya. Lah niku harapanipun benjang. Niki sedaya Mbah Mufid nate ngendika, besok itu semua orang akan menemui hari kiamat yang luar biasa dahsyatnya. Pun ngendikaaken ibu-ibu ingkang saweg nyusoni dilemparkan, ingkang hamil mrojol piyambak. Semua bingung, lupa orang tua, lupa anak, lupa saudara, mlajeng alur kados tiyang mabuk, tapi mboten mabuk keranten saking agengipun huru-hara hari kiamat. Mbak Mufid bayangaken teng Jogja niku, kowe arep ngopo? Mlayu ngalor Gunung Merapi jeblok, mlayu ngidul tsunami, di tengah-tengah gempa bumi. Nggak bisa. Lah wekdal niku santri-santri Hidayatul Mubtadiin ingkang sampun wangsul ndamel pondok wau, mangke Masya Allah ditingali Rasulullah SAW. Loh, iku lak biyen mondok di Hidayatul Mubtadiin, ngapalno Quran, apal Quran, mulai di omah gawe pondok pesantren mulang Quran. Podo ambek aku Rasulullah mengajar Al-Quran di Makkah dan Madinah. Sini nduk. Kamu enggak usah ikut susah payah ke sana kemari. Sini. Kamu dengan Al-Quran kamu masuk ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma mugi-mugi nggih saged mlebet swarga. Mangke teng ngajeng pintu surga dicegat. Lah kamu kok sendirian? Mana orang tua kamu? Pangapunten, piantun sepah kula niku namung tani. Mboten hafal Quran. Malah kadang-kadang ibadahe sok bolong-bolong. Gak apa-apa, jangan dene. Berkah orang tua kamu yang membanting tulang, memeras keringat, mencari rezeki untuk mondokkan kamu. Kamu bisa hafal Al-Quran. Setiap malam mereka berdoa, enggak apa-apalah saya yang seperti ini, yang penting anak saya soleh-soleh, hafid itu. Cari orang tua kamu, cari. Masya Allah. Niku sing hafal Al-Quran mangke Bu. Kita digandeng oleh anak kita yang hafal Al-Quran, Masya Allah. Betapa bangganya bisa menggandeng kedua orang tua kita melebet datang. Ketika mau masuk surga dicegat, itu pakaiannya diganti, pakai jubah Al-Quran, jilbabnya, kopiahnya ganti dengan mahkota Al-Quran. Subhanallah. Pada saat itu rasanya lunas. Betapa sampai sekarang kita yang mulai kecil dilahirkan dengan susah payah, sampai sekarang Masya Allah kadang-kadang sering mengecewakan orang tua kita. Mudah-mudahan pada saat itu kita bisa menggandeng kedua orang tua kita sehingga kita bisa lunas. Mugi-mugi nggih sedaya manfaat dunya manfaat akhirat nggih. Niku penjelasan saking Al-Mukarram nggih Ma'ruf sampun luar biasa panjang lebar. Sakniki kita keranten mboten pikantuk dalu-dalu, kita nyuwun dhateng Allah sareng-sareng nggih. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, rabbi zidni
sholihah. Mugi-mugi dalu menika kanthi barokah para kiai ingkang rawuh mriki, barokah khatmil Quran. Mugi-mugi sedaya leluhur kita almarhum Ki Basruddin, Yai Mufid, sedaya piantun sepah kita yang sudah mendahului kita, semoga ridho datang kita sedaya. Ki Abu Ammar ridho datang kita sedaya, ndongaaken wonten mriku dhumateng kita sedaya. Semoga orang tua yang telah mendahului kita oleh Allah diampuni semua dosanya, diterima semua amal baiknya, ditempatkan di sisi yang paling indah di hadapan Allah SWT. Mugi-mugi semua keturunannya menjadi anak yang solih-solihah. Kita dongaaken mugi-mugi ingkang hadir mriki sedaya santri wali murid kanthi pengaosan saking Mbah Kiai Imam Ma'ruf menika wau tambah kiat imanipun, tambah kiat islamipun, tambah kathah ihsanipun. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir wonten mriki ingkang sampun berkeluarga pinaringan sakinah mawaddah warahmah, pun tebihaken saking coba, pun tebihaken saking godho, pun tebihaken saking fitnah, saling menyayangi, saling memahami dan saling mencintai. Mugi-mugi menika kedua orang tua kita semoga kehidupan rumah tangganya saged rukun. Rukun sareng-sareng kagem ibadah, rukun sareng-sareng kagem matus rezeki, kagem sanggung ibadah, rukun sareng-sareng didik bimbing lan ndongaaken putra putri wayah kita sedaya, anak-anak kita, buah hati kita, harapan kita, mugi-mugi tansah pinaringan perlindungan saking Allah Subhanahu wa taala. Pun tebihaken saking perkawis ingkang boten sae donya akhiratipun. Mugi-mugi putra putri wayah kita pinaringan kelancaran sedaya. Ingkang tasih sekolah, mondok, kuliah, mugi-mugi istiqomah. Pinaringan ilmu ingkang manfaat dunia akhirat, dados ingkang solih-solihah, alim kitab sedaya, hafal Al-Qur'an sedaya. Mugi-mugi minjang wangsul dados piantun ingkang manfaat. Manfaat bagi diri sendiri, bagi orang tua dan bagi masyarakat semuanya. Mugi-mugi minjang wangsul lari-lari kita kan Gusti Allah pun paringi papan kagem khidmah dateng Allah SWT, pun paringi jalan rezeki ingkang barokah, pun paringi jodoh ingkang solih-solihah, jodoh ingkang solih-solihah kagem rencang berjuang ngajengken perjuangan para kiai para ulama. Mugi-mugi putra putri kita ingkang sampun ngaos minjang wangsul dateng griya saged ngangkat derajat piantun sepah, derajat dunya, derajat akhirat, saged dados kebanggaan piantun sepah, pulang dari pondok jadi orang yang baik, pemimpin masyarakat, dianugerahi pondok pesantren yang baik, keluarga sakinah, sering semaan Al-Quran, Masya Allah. Orang-orang bertanya, niku sinten lare kok semaan kok lancar, suaranya kok bagus, ada akhlake karimah sangat. Semoga kita bisa menjawab, niku yoga kula, alhamdulillah, enggak sia-sia saya lahirkan dengan susah payah, enggak sia-sia saya pondokkan di Hidayatul Muhtadiin, sakit apal Quran, Masya Allah, kula ridho teng yoga kula. Mugi-mugi semua anak kita soleh-solehah, benjang tunganipun saged madangaken kuburan kita sedaya, saged njembaraken kuburan kita sedaya, benjang lari-lari kang ngapal Quran menika mugi saged nggeret piantun sepahipun dhateng swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Kita dongaaken mugi-mugi sedaya semua orang tua kita, guru-guru kita sehat sedaya,
panjang yuswa, istiqomah ngibadah, istiqomah anginipun mucal para santri, Yai Ma'ruf, Abu Ammar, Yai Marzuki, Yai Imam Ma'ruf, Yai Ma'ruf Basruddin, sedaya para kiai mugi-mugi saged istiqomah mucal para santri, pondokipun barokah sedaya. Barokah pengasuh-pengasuhipun, barokah guru-gurunipun, barokah santri-santrinipun, barokah ilmunipun, barokah Qur'anipun, barokah pembangunanipun, barokah perluasan tanahipun, barokah dunya, barokah akhirat. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir wonten mriki kan Gusti Allah pun tebihaken saking perkawis ingkang kita mboten kuawi ngadepi. Gesang sak limrah mboten masalah persoalan. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mugi-mugi semua masalah yang kita hadapi nambahnya ketaken kita datang Allah SWT, nambah kathah ibadah kita. Ingkang gerah mugi-mugi enggal pun paringi sehat. Ingkang gadah tanggelan mugi-mugi Gusti Allah paring mergi kagem nglunasi tanggelan niku. Mugi-mugi semoga yang berat diringankan Allah SWT, yang sulit semoga dimudahkan Allah SWT, yang masih ruwet-ruwet semoga segera diure oleh Allah SWT. Yang paling penting mugi-mugi kita tansah pinaringan sabar, ikhlas lan ridho dumateng takdiripun Allah Subhanahu wa taala. Kita ndedonga mugi-mugi kita sedaya pinaringan anugerah saking Allah Subhanahu wa taala. Anugerah menika kita suwun saged manfaat sampun ngantos madharat dumateng kita sedaya. Pun anugrahi pangkat jabatan, mugi-mugi saged amanah sampun ngantos khianat dhateng pangkat. Pun anugrahi harta kekayaan, semoga bisa menjadi jalan kita untuk beribadah kepada Allah. Naudzubillah sampun ngantos kagem maksiat. Pun anugrahi menapa kemawon, dianugerahi anak keturunan, mugi-mugi sedaya solih solihah. Sampun ngantos wonten ingkang nakal. Nek wonten ingkang nakal tetap kita dongaaken. Kita tidak akan pernah bosan mendoakan. Gusti Allah mboten sari. Yakin setunggal wekdal Gusti Allah paring pitedah dateng lare kita sedaya insyaallah mbinyang solih solihah sedaya. Pun paringi menapa kemawon, besok dianugerahi pun paring ilmu, dianugerahi hafal Al-Qur'an, besok dianugerahi pondok pesantren yang besar, dianugerahi pesantren yang banyak. Jangan sampai terbersit di hati kita sebuah kesombongan. Wah, aku hafal Quran. Wah, pondok saya besar, wah santri saya banyak. Ini semuanya titipan dari Allah SWT. Kelak kita akan ditanya, diminta pertanggungjawaban. Apa yang kita lakukan dengan titipan Allah SWT? Mugi-mugi sedaya manfaat. Bisa menjadi bekal kita nalika wancinipun marak sowan dhateng ingkang murbing dumadi. Mugi-mugi kanthi menika saged tansah pinaringan syafaat Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tansah pinaringan ridho Allah Ta'ala lan ing wancinipun pinaringan husnul khotimah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Al-Fatihah lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqq qadrihi wa miqdaril azim. Allahumma inna fatahna laka fathan mubina, inna fatahna laka fathan mubina, inna fatahna laka fathan mubina. Allahumma ya fattahu ya halim ya Allah, iftah alaina bifutuhil arifin. Allahumma ya fattahu ya ghaffar ya Allah, iftah alaina abwab maghfiratik. Allahumma ya fattahu ya rahman ya Allah,
افتح علينا أبواب رحمتك. اللهم يا فتاح يا حكيم يا الله افتح علينا أبواب حكمتك. اللهم يا فتاح يا عالم يا الله افتح علينا أبواب علومك. اللهم يا فتاح يا رزاق يا الله افتح علينا أبواب أرزاقك. اللهم يا فتاح يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام يا الله افتح علينا أبواب السماوات والأرض ما بينهما فإن لك المفاتح وأنت خير الفاتحين. اللهم يا فتاح يا نور يا الله افتح قلوبنا بنورك ونور القرآن. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على نور الأنوار والسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار ومفتاح باب اليسار ومفتاح باب اليسار سيدنا مولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحاب الأخيار عاد الأفضل. اللهم اجعلنا وأولادنا وتلاميذ هذا المعهد هداية المبتدئين من عبادك المؤمنين ومن عبادك المسلمين ومن عبادك المحسنين ومن عبادك الصالحين ومن عبادك الصابرين ومن عبادك الشاكرين ومن عبادك المخلصين ومن عبادك المخلصين ومن عبادك المتقين ومن عبادك المستقيمين ومن عبادك الخاشعين ومن عبادك المطيعين ومن عبادك المطمئنين ومن عبادك الذين كانت خلوقهم القرآن وألسنتهم القرآن وأحوالهم القرآن وقلوبهم القرآن ومن حفظ الله لكتابك الكريم واجعلنا وإياهم من علمائك العاملين المتقين المرضين ومن عبادك الأنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تحفظنا بها القرآن وتفهمنا بها الآيات المعاني والبيان وأن تجعل بها أعمالنا بهداية القرآن وعلى آله وصحبه وسبطه سيدنا حسن الحسن. اللهم ارزقنا علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا وأولادا صالحا. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم ثبت إيماننا وثبت إسلامنا وارزقنا الاستقامة في العبادة والعلوم النافعة والأولاد الصالحة والأرزاق المباركة والأعمار الطويلة في طاعتك الله والأعمال المقبولة وحسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك بشفاعة ختم القرآن يسر لنا يا الله يسر لنا أمورنا وأمور أهلنا وأمور أولادنا وأمور والدينا وأمور مشايخنا وأمور تلاميذنا وأمور معاهدنا من أمور الدين والآخرة وقض حوائجنا الآخرة واغفر لنا ما مضى يا واسع العطايا. اللهم يا لطيف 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 ألطف بنا في تيسير كل عسير فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان التفسير حاجاتنا إليك كثير حاجاتنا إليك كثير حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم بها بصير. نسألك بحق قولك ادعوني أستجب لكم وبجاه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبسر الفاتحة.
Mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi penyunan saya kita sedaya nggih. Semoga besok pulang ke rumah bisa mendirikan pondok pesantren, dan saya doakan umur saya panjang. Kelak kalau pondok pesantrennya khutmil Quran, saya bisa hadir ikut ngambil doa di pondok pesantrennya. Matur sembah nuwun sedaya ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbal Alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Di sini kami selaku pembawa acara memohon maaf yang sebesar-besarnya apabila ada sikap maupun tutur kata yang kurang berkenan selama berlangsungnya acara pada malam hari ini. Akhirnya kami memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar kita semua ditetapkan iman dan takwa, sehingga menjadikan pondok pesantren Tahfidzul Quran Hidayatul Mubtadiin menjadi tempat yang mubarakah di bawah lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berhiaskan cahaya Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita harapkan syafaatnya. Amin amin ya rabbal alamin. Akhir kata, wabillahi taufiq wal hidayah waridha wal inayah. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.